Aláròyé máa wí o. ní ti ọba Rashidi Ládọjà amúralẹ̀dọ̀yè ni o. Gbogbo ohun téèyàn yóò bá dà láyé àkọsílẹ̀ ẹ̀dá ti dúró o. Àwọn ọ̀mọ̀ràn sọ pé ibi yòówù torí ẹni yóò bá dé kó lè ṣàì má débẹ̀ dandan. Rashidi Adéwọ̀lú Ládọjà kì í ṣọmọdé mọ́. Ọdún tó kọjá yìí lòun náà pọmọ 80 ọdún 80 years. Bó bá ṣe pé báwọn ọba ti máa lò sáà lórí oyè wọn ni kò sẹ́ni tí ó tún ròpò Olúbàdàn kan Ládọjà mọ́ rárá. Ìdí ni pé láàrin ìgbà tí Ládọjà dọmọ 70 ọdún ìyẹn ní 2014 Olúbàdàn 5 ló ti jẹ. Bí méjì péré inú wọn bá lọ́dún 10 táwọn tó kù lọ́dún 5 péré kò sí bí Ládọjà ìbá ti ṣe gbóòórùn ipò náà nítorí yóò ti darúgbó tipẹ́ tí ó sì ti re bí àgbà ń rè kó tó di pọ́ba kẹta tàbí kẹrin parí sáà tiẹ̀. Ṣùgbọ́n rírò ń tènìyàn ṣíṣe ń tọlọ́run bá a kò bá ti kánjú kọjá kádàrá ohun tọlọ́run yóò ṣe kò sí kó má ṣe é. Ojú ẹ̀dá ló pẹ́ sí. Ilẹ̀ àánú Olúwa kì í fijọ́ kankan ṣú. Bí ọdún 4 sẹ́yìn ló yẹ kí Ládọjà ti kánjú kó kánjú dáadáa kí gbogbo ayé sì fojú rí i. Lásìkò náà lolúbàdàn Adétúnjí Ògúngúnnísọ̀ wàjà tí wọ́n wá fẹ́ mú Olúbàdàn tuntun. Lékan Balógun nípò náà tọ́ sí gẹ́gẹ́ bí ètò oyè Ìbàdàn. Àmọ́ kò sí bó sì ṣe lè jẹ́ ẹ̀ nítorí ẹjọ́ wà ń kóòtù. Ládọjà sì lágbára láti sọ fún gómìnà ohun tí ó ṣe. Ṣéjà ti wà nílẹ̀ tẹ́lẹ̀ kájí Ògúngúnnísọ̀ Adétúnjí tó lọ. Ìjà àwọn ọba tí wọ́n ń pè ní ọba onípáálí ńgbà náà ni. Àwọn ọba Ìbàdàn tí Isiaka Ajímọ̀bí fi jẹ. Olúbàdàn Adétúnjí lòun kò ní í gbà kí wọ́n fàwọn ọba náà jẹ nítorí kì í ṣe nínú àṣà Ìbàdàn ni láti láwọn ọba wẹ́wẹ́ míì lẹ́gbẹ̀ẹ́ tí wọ́n ò jọba láàrin ìlú Ìbàdàn. Olúbàdàn nìkan lọ́ba. Ipò tólúbàdàn Adétúnjí wà náà ni Ládọjà wà. Ó sì dúró tọba náà tọ́rọ̀ náà fi dohun tí wọ́n jọ gbéjọba lọ sílé ẹjọ́ tí wọ́n sì dẹyẹ sí gbogbo àwọn tí wọ́n gbọbọ onípáálí náà lọ́wọ́ ìjọba. Lóòótọ́ Ajímọ̀bí fagídí ṣe ohun tó fẹ́ ṣe. Àwọn ọba náà fagídí gbà á. Ọ̀rọ̀ náà ti wá débi tí wọ́n ti ń dá ẹjọ́ kan tó dohun gbogbo dúró. Nítorí bẹ́ẹ̀ nìṣòro ṣe wà ń gbà tásìkò tó fún Lékan Balógun láti dọba. Gbogbo ayé wa ń wo Ládọjà. Wọ́n fẹ́ mọ̀ bí ó gbà ní tàbí kò ní gbà. Wọ́n ń retí ohun tí ó ṣe. Bó bá ṣẹlòmíì ni orin Ọlọ́run bá mi mú wọn ní òkọ̀ tí ó sì gbégi dínà fún Lékan Balógun láti dọba. Ìdí ni pé Lékan Balógun ò fi hàn párọ̀ òun kò yá tàbí pé kinní kan ń ṣòun. Kò sì sẹ́ni tó rò pó lè kú láàrin ọdún 10. Èyí tó yẹ kó já Ládọjà láyà pé kò sí bólúbàdàn yìí yóò ṣe kùn ún. Àmọ́ ńgbà tọ́rọ̀ náà dójú ẹ̀ pátá Ládọjà náà lẹni àkọ́kọ́ tó jáde tó ní Olúbàdàn àwọn ti wà o. Ẹni tólúbàdàn kan náà ni yóò jẹ́ kì í ṣẹlòmíì. Bẹ́ẹ̀ ni Ládọjà kò lọ sí kóòtù. Kò sì pàṣẹ oníkùmọ̀ kan fún Ṣèyí Mákindé tó jọmọ ẹ̀ tó ń ṣe gómìnà ńgbà náà. Lẹ́yìn náà ni Lékan Balógun dọba. Olúbàdàn Balógun wàjà lẹ́yìn ọdún 2 péré. Ọ̀rọ̀ náà sì ya gbogbo ayé lẹ́nu. Wọ́n tún lára Owólabí Ọlákùlẹ̀yìn tó yẹ kó jẹ Olúbàdàn kò yá pé kí Ládọjà tó wà lẹ́yìn ẹ̀ náwó sí kinní náà toró òun ló kàn. Tó bá sì ṣe bẹ́ẹ̀ kò sẹ́nìkan tó lè bá a jà torí ara bàbá náà kò yá ni. Ládọjà tún ní rọ́ ni pẹ́ni tó kàn náà ni yóò jẹ́. Bẹ́ẹ̀ ni Ládọjà tún dúró tọ́lákùlẹ̀yìn jọba. Ọlákùlẹ̀yìn náà ló wá wàjà yìí tí wọ́n ní kí Ládọjà máa bọ̀ nípò ọba. Ohun tó fi jóríire nígbàdé Olúbàdàn fúnlẹ̀ Yorùbá kì í ṣe fáwọn aráàlú Ìbàdàn nìkan nítorí ẹnìkan tó jọmọlúàbí tààrà ni wọ́n ní lọ́ba. Àti péfẹ́ tí Ládọjà ní síbàdàn àwọn èèyàn tí wọ́n máa nírúfẹ́ bẹ́ẹ̀ sílùú wọn ò wọ́pọ̀ toró ohunkóhun tó bá fẹ́ dá láàfíà Ìbàdàn lọ́wọ́ ni Ládọjà yóò dìde sí. Àdé táwọn ọba àdúgbò gbà tí Ládọjà lóun ò ní gbà nígbà tí gbogbo Ìbàdàn bẹ̀rẹ̀ sí sọ pé ohun táwọn ṣáàfẹ́ ni. Sí gómìnà pàápàá sì sọ pé òun kò fohun tó lè dí lọ́wọ́ láti dépò ọba ńgbà tí kinní náà bá kàn. Ládọjà gbadé náà ó sì ń bá àwọn ọba tó kù ṣe. Ìyẹn ló sì fi jẹ́ kó fẹ́rẹ̀ má sí ìgbádé kan tó lókìkí tàbí tó lọ́wọ́ rọ́wọ́ ju ti bàbá náà lọ lásìkò tá a wà yìí. Kò síjà kò síta. Ládọjà jèrè àwọn rere tó ti gbé ṣe àti pásìkò tọba yìí gbadé sí yìí. Aya bẹ́ sílé ò bẹ́ sáré ni. Àsìkò tí nǹkan ń ṣẹlẹ̀ lóríṣiríṣi ńlẹ̀ Yorùbá ni. Ọ̀pọ̀ ló sì gbójúlé pé Ládọjà yóò má yípadà tuntun dé ní kíá mọ́sá ni. Àwọn èèyàn ńláńlá látorígun mẹ́rẹ̀ẹ̀rin Nàìjíríà tí wọ́n ti ń rọ́ lọ sílé ọba náà láti kí i látìgbà tí wọ́n ti kéde ẹ̀ fi hàn irú ipò táwọn èèyàn tò sí. Ó sì dájú pé
ìdàgbàsókè tí ó bá lu Ìbàdàn àtilẹ̀ Yorùbá lápapọ̀ yóò gọ̀ǹtì o. Bí wọ́n bá ń pé èèyàn ní ọba àfìwàjoyè, ọba amúralẹ̀dọ̀yè, Adéwọ̀lú Ràṣídì Ládọjà ló ń jẹ́ bẹ́ẹ̀. Àfi ká gbàdúrà pọ́ba náà yóò lórí àpèrè náà pẹ́ títí, ìgbà rẹ̀ yóò tu gbogbo ìlú lára. Kábíyèsí wa yìí kò ní sánkú ní rèwerèwe nípò ọba. Ó ṣojú mi kò rò nìyẹn o nínú ìwé ìròyìn Aláròyé tó jáde lọ́sẹ̀ yìí.